jamais vu dans l'histoire des hommes une paix sans une guerre désastreuse, mon officier des Carpates. Pour le champagne, coup dans nos veines, mes amis. L'avenir ne sera pas sombre pour tous. Tout effort pour la paix est-il devenu inutile? Paris attend la guerre. La nouvelle était attendue. Elle n'a donc surpris ni le courage, ni le sang-froid des Parisiens. Ordre de mobilisation générale. Par décret du président de la République, la mobilisation des armées de terre, de mer et l'air est ordonnée, ainsi que la réquisition des animaux, voitures... Le reste est une fable, mon homme. Unique et seule défense pour affronter cet arrière-pays de femmes, d'enfants, de vieillards et de hauts notables. Ici, la guerre ne provoque pas d'infamie, d'ignominie comme tu peux le vivre. Seulement de l'injustice, de l'épuisement. Il faut que chacune d'entre nous continue à faire vivre son pays, sa maison et sa région, avec ce vide autour de nous. Sale poche, poilu de merde! Tu veux attirer la foudre derrière moi? Tu ne seras que cendre. Déjà Noël. Elle chante à sa manière. À que son femme en chante, c'est comme un oiseau qui chante. Hé, hey, toi, Allemand, moi, Français, nous, Tagalac pareil, hein? Tagalac, ya! Tagalac, Tagalac! Oh là, je crois qu'il a compris. Je ne vais pas vous faire attendre plus longtemps. J'attends quelques oripons de ma besace. Je vais vous montrer ça. Oh my God, I'm so excited. Une main accompagnée de son bras. Quelle plaidoirie extraordinaire. Nous sommes dans une œuvre de charité. Alléluia, nous sommes tous frères. Hello. Elder, show it. Hello.